Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt mudelist väljavõtte tegemist. Kasutame selleks Autodeskrevit tarkvara ja täpsemalt loome siis hoonest ning selle seinast ühe lõike vaate, lisaks ka erinevaid vertikaalvaateid nii hoonest väljas kui selle seest ning teeme ka uste spetsifikatsiooni ning jooniste nimekirja. Kõigepealt lõike vaate loomine. Autodeskrevit tarkvaras avame faili Sections, Elevations and Schedules.rvt. See peaks avanema Floorplan 01 Entry Level Furniture Layout vaatelt ja lihtsalt ühe kiire märkusena refereerides varasematele videotele, et näiteks plaanilisel vaatel ei saame lisada korruse tasapinda. Level töövahend Architecture ribapaanilt on hall. Ehk siis me saame seda teha näiteks lõike või vertikaalvaadetelt. Kontrollime igaks juhuks ka vaate esitusstiili, selleks View ribapaanilt, Visibility Graphics, paanil Annotation Categories, keerin alla poole, kuniks näen Sections. Meil on see Linuxiga täistatud, ehk siis on aktiivne ja nähtav selles konkreetses vaates. Klikin lihtsalt OK, et väljuda. Olles endiselt View paanil, siit me leiame erinevaid vaadete lisamise või ka siis väljavõtete lisamise töövahendeid. Nii et kõik erinevad vaated on samamoodi kui mudelist väljavõtted. Ja üks nendest on View ja Create Link Section. Klik selle nupul. Nüüd propertise paletilt saame valida erinevaid lõike vaate tüüpe. Kui ma teen selle hüpiku lahti, on mul võimalik valida näiteks Building Section või Wall Section, mis tihti peale erinevad üksteisest erineva sümboli tõttu või esitusstiili viisi tähenduses. Valin Building Section ja seejärel määran ära sisuliselt lõike joone. Esmalt klikin esimese punktina ülal teise ja kolmanda telja vahel ja seejärel liigun allapoole ja hoonest allpool klikin teise punkti. Mul on hetkel lõikejoon endiselt valitud ja seda ütleb ka propertise palett. Ja kui lõikejoon on valitud, siis kuvatakse ka lõike ulatus, mis on täistatud siin kriipsjoonega. Ja selle kaudu saame me seda venitada. Enamjaolt soovid sa lõike ulatust määrata tagumise seinaga. Pane tähele, et lõikejoonel kuvatakse ka ühte sümbolit, Caps in Segments. Tehes selle kliki, on mul võimalik lõikejoon lihtsalt katkestada. Ja saan seda joont siis ka vastavalt lühemaks, pikemaks venitada või katkestust lühemaks, pikemaks venitada. Selle vaheosa määramine muidugi ei muuda lõikevaadet ennast. Kui ma teen uuesti kliki sellel sümbolil sisse, vahe lihtsalt eemaldatakse. Kuna mul on lõikevaade endiselt valitud, siis ribapaan Modify Views kuvab mul lõike vaatel omaseid töövahendeid. Üheks neist on Split Segment. Klikin sellel nupul ja kursor muudab kuju ning saan sellega nüüd lõike ära jagada. Näiteks teen ma selle murdepunkti võib-olla selles osas, alumise hoone tiiva juures. Ja liikudes alumise lõigatud osa juurde, saan ma selle osa nüüd näiteks tõsta eemale kaugemale. Teen kliki. Vajutan Escape klahvi, et käsust välja minna. Valin uuesti selle lõike joone. Täpselt samad töövahendid on jällegi saadaval ja propertise palett näitab Section Building Section. Liigun ülemise sektsiooni, kus ma näen selle konkreetse lõike sümbolit ja saan klikkida omakorda sellel väiksel nupul Cycle Section Head. Tehes sellel kliki, saan ma muuta lihtsalt, millist sümbolit kuvatakse. Kas siis näiteks ainult lõike pead sümbolit või ainult saba või siis peitmaks mõlemad. Taastan endise või algse valiku, ehk siis lõike pea Section Head on näha. Ma klikin tühjas alas ja teen selle lõike põhisümbolil topeltklõpsu. See avab mulle automaatselt lõike vaate, mida defineerib siis vastav lõikejoon. View paanilt võtan Tile, ehk siis panen taas kaks vaadet kõrvuti. Vajadusel kasutan ZA klahvikombinatsiooni, et need vaated üle akende suurendada. Ma valin plaanilisel vaatel uuesti lõikejoone ja mul on võimalik väga kiirelt lõike vaate suunda muuta, leides nupukese Flip Section. Ja paneme siis tähele, et vasakus vaateaknas, kus mul on lõike vaade, niipea kui ma sellel nupul klikin, niipea muutub ka siin selle lõike vaate poolsus. Ja muutub ka lõike sümboli osutussuund. Ma tühistan objektide valiku, liigun lõike vaatele ja suurendan G ja F telje vahele. Saan muuta, nagu ikka vaadete juures, selle esitust, Visual Style ning Consistent Colors. Kui ma kasutasin lõike lisamise töövahendit, siis vastav lõike vaade lisatakse ka Project Browser paletile ja seda siis sektsiooni Sections, Building Section.
saan selle ümber nimetada, tehes parema klõpsu Rename ja panen näiteks Section Through Stairs, Enter. Hea tava näeb muidugi seda ette, et lõike nimetused nimetame ümber kohe peale nende loomist, et vajadusel oleks nende juurde lihtne või lihtsam naasta. Lähen tagasi põranda vaatele, vajadusel vähendan vaadet. Valin lõike joone ning klikin uuesti Flip Section nupul. Minu lõike vaade uueneb taas automaatselt. Suurendan plaanilisele vaatele ja tirin selle väljaulatuva osa või murdepunkti tagasi nii, et ta kattuks algselt loodud joonega. Me näeme, et kui need kattuvad, siis automaatselt see murdepunkt ka eemaldatakse. Ning teen vasaku kliki kuskil tühjas alas, et objektide valik tühistada. Sellega sulgen ka lõike vaate. Jääb ainult flow plan hetkel. Jätkame seina läbi lõike loomisega. Selleks Project Browser paletil teen topelklõpsu 01 entry level peal. Ja suurendan vaadet ülemise hoone tiiva juurde, telje 4 ja 5 vahele. Me soovime seinast läbi lõiget luua kohast, kus meil on ka aken. Näiteks oletame, et lisame selle ruumi 123 teise akna juurde. Töövahend on sama, View ning Section, kui tüübi vahetame ära, propertise paletilt valin nüüd Wall Section. Seejärel teen vahetult seinast väljas pool ühe kliki, sinna lisatakse ka lõike sümbol ning seejärel vahetult ka seinast teisel pool kliki. Ning Escape klahviga tühistan töövahendi. Teen nüüd sellel sümbolil topelt vasaku klõpsu, mis järel avatakse mulle koheselt ka vastav lõike vaade. Project Browser paletil näen uut sektsiooni, Sections, Wall Section, teen ristist lahti, Section 1, parem klõps, Rename, ning nimetan selle kui Section Through Window at A. Ja Enter. View ribapaanilt valin Tile, et panna vaated kõrvuti. Ja keskendun lõike vaatele. Olles lõike vaatel ja ühtegi objekti ole valitud, siis Propertise paletil, Extend sektsioonis, võtan ära linnukese Crop Region Visible. Sellega ma eemaldan just kui perimeetri, mis piirab minu lõikevaadet. Selle lõikevaate alumiselt nupupaanilt võtan detailsuse kuvamise astme kui Fine. Fine aste toob esile ka seina komponendid. Sulgen lõikevaate, sulgen ka Furniture Layout vaate ning hetkel jääb Flow Plan 01 entry level mul ainsaks avatud vaateks. Järgnevalt vaatame väliste vaadete loomist. Mul on endiselt aktiivne entry level ning kontrollin, et väliste vaadete sümbolid oleksid ka kuvatud. Ikka View, Visibility Graphics, Annotation Categories ja siit nimekirjast otsin rida Elevations. Kuna linnuk on ees, siis kõik on hästi, klikin lihtsalt OK. Juhul kui nüüd Elevations poleks valitud, siis kuvatakse meile lihtsalt vea teade, et lisatavad elemendid pole nähtavad. Ja kui sulle vastav teade kuvatakse, siis tuleb lihtsalt tagasi pöörduda äsja avatud olnud dialoogi ning aktiveerida Elevations rida. Ribapaanil View valin nüüd Create Elevation. Kontrollin, et propertise palett kuvab mulle Elevation Building Elevation. Olgu veel kord öeldud, et neid sümboleid, mida parasjagu kasutatakse erinevate vaadete tähistamisel, neid saab kasutaja ise muuta. Ja muuta saab ka Edit Type vahendusel. Ma suurendan hoone sissepääsu juurde ja panen tähele, et kui ma liigun vastava vaate tähisega mõne hoone seina lähedusse, siis selle sümboli asetus paigutus muutub. Ehk siis ta saab aru, et ma ilmselt soovin vaadet luua just sellest suunast. Paigutan näiteks selle sümboli nii, et ta vaatab ülevalt alla ja näiteks mulle just kui seda sissepääsu ukse tähenduses. Teen vasaku kliki, vajutan Escape klahvi, et töövahend katkestada. Kui ma klikin sellel sümbolil endal, siis näen, et ka seda vaadet iseloomustab vaateulatus. Ja hetkel ma tirin võibolla seda paremat serva lühemaks, ehk siis piiran, mida ma antud lõike vaates näen. Ja lisaks sellele pidevale joonele on taas näha mul ka kriipsjoon. See kriipsjoon määrab vertikaalvaate sügavuse. Nii nagu lõikevaate puhul me vaatasime, saad ka vertikaalvaadet jagada osadeks. Kui ma nüüd klikin sellel pideval joonel, siis mul on võimalik seda vasakut nuppa hall hoides ka nihutada teise asukohta. Samas näen, et sümbol jääb endisesse asukohta. Ma klikin Undo nupul, et taastada selle vaatejoone endine asukoht ning teen topelklõpsu selle tähise peal, et avada vastav vaade. Propertise paletil veendun, et Crop Region Visible on linnukesega valitud ning samuti Project Browser paletil Elevation sektsioonis ma näen, et hetkel kannab see mul nimetust Elevation 1 kriips A. Ma teen parema klõpsu, valin Rename ja ütlen, et see on Launch Elevation ja Enter. Soovi korral on mul võimalik vaadet piiritleda ka läbi Crop Region nupukesta, tirides siis seda vastavalt kitsamaks, laiemaks.
sulgen selle vaate. Panen ka tähele seda, et nende sümbolite sees on üks kriips. See kriips asendatakse referentsiga, kui see konkreetne vaade lisatakse lehele, aga sellest veidi hiljem. Vaatame nüüd sisemise vaate loomist. Avatud on Flowplan 01 Entry Level vaade, võibolla vähendan natukene, et näeksin kogu hoonet. Ribabaanilt View võtan taas Elevation töövahendi, kuid seekord Propertise paletilt vahetan ära tüübi ja nüüd Interior Elevation. Et veel kord tähis võib omada erinevaid kuvasid ning see võib eristuda ka välistest vertikaalvaadete sümbolitest. Redigeerimiseks saan kasutada Edit Type nuppu ning valida mõne muu sümboli, mis parasjagu projektis saadaval. Hetkel kasutame väiksema ringjoonega sümbolit, mille noole ots pole värvitud. Klikin Cancel siin dialoogis ja lisan selle vaate tähise ukse 121 juurde. Vasaklik, vajutan Escape klahvi, et töövahend katkestada. Ma valin selle tähise põhisümboli, tehes lihtsalt ühe vasaku kliki. Panen tähele, et hetkel on linnukesega tähistatud mul ainult alumine, mis siis näitab, et see konkreetne sümbol seob ära mul ühe vaate. Aga saan sama sümboli juures sisse lülitada ka teisi vaatenurkasid või suundasid, klikkides vastavas väikses kastikeses. Kui ma vaatan samal ajal Project Browser paletti Elevations Interior, siis ma näen, et mul on siin Elevation 1A ja 1C. Kui ma liigun tagasi selle sümboli juurde ja eemaldan selle lisatud linnukese, siis mõistagi Revit küsib, et kas ma soovin kustutada ka vastava vaate ja üldjuhul ma vastan jah, soovin ikka. Ja see vastav rida Project Browser paletilt ka kaob. Vajutan Escape klahvi, et hetke valik tühistada. Klikin nüüd selle tähise kolmnurks osa peal ja see kuvab mulle taas vaate ulatuse. Näen kriipsjoont ja tirin selle veidi lähemale uksele. Teen topeltklõpsu selle sümboli kolmnurksel osal, mis kuvab mulle ka antud vaate. Ribabaanilt View valin Tile, vähendan vaadete suurus nii, et kogu info oleks hästi nähtav. Valin plaanilisel vaatel selle kolmnurga osa ja redigeerides nüüd vaate ulatuse joont ja paigutust, näiteks tõstes seda joont veidi allapoole, siis ma näen, et minu mööbel kaob, sest mööbel ei jää enam vaateala sisse. Seda on ehk isegi parem esitleda, kui ma kuvan mööbliga antud plaanis. Selleks View, Visibility Graphics, Model Categories, üritan sisse linnukese Furniture, Apply, OK. Näen nüüd mööblit ja põhjus, miks siis kord näidatakse mööblit minu vaates ja kord mitte, seisnubki selles, et kord ma jään mööbliga vaateala sisse, siis jälle mitte. Näiteks paigutan selle taas enam-vähem selliselt, nagu oli algselt. Ja osa mööblit taas kuvatakse. Sulgen vastava vertikaal vaate ja lülitan uuesti välja ka Furniture kuva antud vaates. Siiani vaatasime peaasjalikult, kuidas olemasolevast mudelist teha väljavõtteid erinevate vaadete tähenduses. Lõiked, vertikaalid, aga väljavõtteid ja uusi vaateid võib vaadata ka tabelite tähenduses. Tabelite spetsifikatsioonide. Keskendumegi nüüd uuste spetsifikatsiooni loomisele. Selles lihtsas näites me paneme tähele mudeli kahepoolset seotavust. Nimelt, kui uksi täpsustada joonisel, uuendatakse vastavat infot koheselt ka nende spetsis, seda ka uste lisamisel, kustutamisel. Veendun, et avatud oleks Flowplan 01 Entry Level, seejärel ribabaan View, Create, Schedules ning Schedule Quantities. Dialoogis New Schedule ma lühendan seda kuvatavat nimekirja valides Filter List kastist ainult Architecture linnukesega tähistatud. Seejärel Category sektsioonist leian üles rea Tours ja klikin seejärel OK. Dialoogis Schedule Properties paanil Fields saan ma Available Fields sektsioonist valida parameetrid, mida siis kuvada spetsifikatsioonis. Esmalt valin siit nimekirjast näiteks Mark ja klikin seejärel nupul Add Parameter, lisatakse paremasse tulpa. Lisada erinevaid parameetreid saan ma ka läbi topeltklõpsu. Näiteks teen topeltklõpsu Width peal, ukse laius. Teen seda sama ka Height topeltklõps ning lisaks ka Frame Type topeltklõps. Aga võin ka Ctrl klahviga valida mitu rida, näiteks Frame Material, hoian Ctrl klahvi all, võtan seejärel Comments ja lisaks ka Fire Rating. Kui need kolm on valitud, klikin nupul Add Parameters. Kuna need read moodustavad mul tabelis veerud, siis ma saan veergude paigutust järjekorda muuta. Ja veendungi, et minu järjekord oleks siis hetkel järgmine. Esimene Mark, seejärel Width, Height, Frame Type, Frame Material tuleb sellele järgi, valin rea ja klikin vastaval Move Parameter Up nupul. Fire Rating
on sellest järgmine ning comments viimane. Lähen seejärel paanile sorting grouping ning selle paani vahendusel saan ma lihtsalt sorteerida enda tabelis kuvatavad andmeid mingi loogika alusel. Sort by valin siit hüpikust mark, ehk siis sisuliselt ukse numbri järgi toimub järjestamine. Lähen paanile formatting ning siin saan ümber nimetada veergude pealkirjad, näiteks mark, heading ja asendan selle sõnaga tour. Frame type jätan alles lihtsalt sõna type. Frame material jätan alles ainult sõna material. Seejärel veendun, et joondus oleks keskele järgmiste veergude tähenduses. Mark ning alignment center, width, alignment center, height, alignment center, frame type, alignment center, frame material, alignment center ja fire rating, samamoodi center. Klikin seejärel OK ja kuvatakse mulle koheselt ka spetsifikatsioon või spetsivaade. Mul on võimalik siin spetsifaates nüüd selle tabeli päist muuta, redigeerida. Näiteks ma valin nii width kui height lahtri ja seejärel riba paanilt Modify Schedule Quantities sektsioonis Titles and Headers klikin Group. See lisab mulle ühe uue lahtri, mis koondab siis ukse laiuse ja kõrguse parameetrit ning lisan siia näiteks pealkirja kui Door. Enter. Teen seda sama Type ja Material. Võin teha ka parema klõpsu ning valida siit Group Headers, mis teeb seda sama, mis eelnevalt valisime ribapaanil. Panen siia nimetuse Frame. Otsin üles A-veerust ukse numbriga 112. Panen tähele, et selle tulepüsivuse klass on hetkel 1 tund, aga sisestan väärtuse 2 tundi. Kuna tegemist on ukse tüübi parameetriga ja muutes ühte väärtust, muutub ka see teiste sama tüüpi uste juures. Sellest ka see Revit'i teavitus, et vastav muudatus rakendatakse kõikidele elementidele, mis antud juhul siis käsitleb ukse tüüpi M-single flush vastavate mõõtudega. Klikin OK. Ja peaksin nägema, et siin tabelis siis tegelikult ka ülejäänud ühed muutusid 8. Ma valin mis tahes lahtri nüüd selle real 112 ja riba paanilt valin Highlight in Model. See analüüsib kõiki avatud vaateid ja suurendab mind selle konkreetse vaate juures vastava ukse juurde. Kuvatakse ka väike dialog Show Elements in View, mis võimaldab mul tegelikult avada ka teisi vaateid, kus see uks veel näha on. Hetkel aga sulgen selle punasest ristist. Liigun paanile View ja valin Windows Tile. Ja vajadusel natukene suurendan-vähendan vaateulatusi. Ja keskendun hetkel alumise foone tiiva juurde. Vajutan Escape klahvi, et eelnevad valikud tühistada. Ja võibolla tõmban nüüd valiku aknaga üle nende kõikide ruumide siin. Seejärel riba paanilt Modify Multiselect Filter. Klikin nupul Check None ning seejärel valin Tours. Klikin OK. Propertise paletil sektsioonis Identity Data on Comments lahter ning sisestan siia näiteks väärtuse Specially Keyed. Enter. Kui ma klikin Apply nupul, siis panen tähele, et minu spetsifikatsioonis Comments veerus kuvatakse ka kõikide uste juures vastav kommentaar. See näitab veel kord seda, et tehes muudatuse ühes vaates, rakendatakse seda muudatust kõikidele ülejäänud vaadetele. Ja spetsifikatsioonid ei ole siin midagi teissugust. Need on ka vaated ühisest andmebaasist, lihtsalt seda infot kuvatakse tabeli kujul. Sulgen spetsifikatsiooni vaate. Üheks mudelist väljavõtteks on ka lehtede nimekirja loomine. Mul on endiselt aktiveeritud Flowplan 01 Entry Level ja ribapaanilt View valin Schedules ning Sheet List. Kuvatakse dialog Sheet List Properties ning paanil Fields valin siit nimekirjast Sheet Number ning Sheet Name. Klikin nupul Add Parameters. Järjestan need ümber nii, et Sheet Number oleks esimene ja seejärel Sheet Name. Seejärel klikin nupul New Parameter. Kuvatakse dialog Parameter Properties. Name kasti sisestan Sheet ning Group. Type of Parameter valin hüpikust Text. Group Parameter ande leendun, et ka siin oleks valitud tekst ning klikin OK. Sheetlist Properties dialogis liigun nüüd paanile Sorting Grouping. Sort by valin Sheet Group, valin seejärel ka linnukesega Heade ning ka Blank Line. Veendun, et Itemize Every Instance oleks valitud, mis kuvab siis mulle iga komponendi või objekti eraldiseisval real. Ning klikin OK. Läbi selle tabeli vaate ma lisan nüüd Sheet Group Info lähtuvalt lehe numbri tähelisest osast. Kui see algab A-tähega, lisan siia näiteks Architecture. Panen tähele, et see automaatselt tõstetakse omaette sektsiooni, sest Sheet Group on see, mille järgi ma filtreerin, sorteerin. Kui ma ühe korra olen juba selle sõna kirjutanud, siis ma saan hüpikust selle valida ülejäänud A-de juures. S1
või siis S-iga algavad, siia panen Structural Enter ja valin hüpikust S2-le samaväärse. Ning ID, seda vaatame kui Interior Design Enter ning valin ka siin Interior Design. Panen tähele, et nüüd on minu jooniste nimekiri hoopis paremini haaratav lähtuvalt joonise tüübist, arhitektuurne, konstruktsioon või sisearhitektuur. Propertise paletil Other sektsioonist võtan Sorting Grouping ning klikin Edit. Sheetlist Properties dialogis liigun paanile Formatting. Fields nimekirjas valin Sheet Group ning seejärel klikin sisse Hidden Field. See tähendab, et ma enda vaates küll peidan selle veeru ära, kuid endiselt jääb kehtima, et selle baasil toimub järjestus. Liigun paanile Appearance ning sektsioonis Graphics tühistan linnukesega Grid Lines. Sektsioonis Text tühistan linnukese Show Headers ja nüüd klikin OK ning panen tähele, kuidas muutub minu spetsifikatsiooni või jooniste nimekirja tabeli kuva. Project Browser paletilt liigun sektsiooni Sheets, valin A4 Perspectives lehevaate, teen parema klõpsu ja valin Delete. See tähendab, et ma eemaldan ühe lehe enda projektist, aga kuna hetkel minu tabel kuvab lehtede nimekirja kõikidest projektis olevatest lehtedest, siis see tähendab, et klikides Delete nupul eemaldatakse ka see konkreetne lehevaade minu tabelist. Project Browser paletil Schedules Quantities teen parema klõpsu Sheet List peal ja valin Rename ja annan näiteks nimetuse Index to Drawings ja Enter. Sellega oleme edukalt vaadanud erinevaid viise võtteid, kuidas mudelist teha väljavõtteid nii vaadete, lõigete kui ka siis spetsifikatsioonide tabelite esitusena.